Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Merkredi le 14 Oktob 2020. Nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Departman Finans pou garanti an parti loan ki bann labank pou pret bann biznes pour ed zot rekipere dan sa sitiasyon COVID-19. I annan en mank blok lo marse Praslin akoz masin pour lakonpannyen UCPS in kase. Minister Lagrikiltir i met a dispozisyon serten zenn later lagrikiltir pour zot devlope e ankouraz zot reste dan sa domenn. Gouvernman Olande in aprouve pour ki zanfan ant 1 an a 12 an ki ganny bann maladi ki napa gerizon e sans kontinyen viv pou ganny lasistans pour termin zot lavi, sa ki nou apel letanazi. E Great Barrier Reef, pli gran resif koray Lostrali, in perdi plis ki lanmwatye son koray dan sa dernyen 30 an. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Departman Finans in dir ki gouvernman pou garanti an parti loan pour bann pti, mwayen e gran biznes ki Labank Santral pe met a dispozisyon bann labank. Lentansyon se pour ed bann biznes ki'n ganny afekte par COVID-19. Pour bann pti e mwayen antrepriz, Labank Santral pe met a dispozisyon bann labank 500 milyon roupi. I pe osi donn 750 milyon pour bann gran biznes. COVID-19 in fer dezord, me dan tou pei. E in annan lenpak negativ lo biznes, depi pti pti biznes ziska bann gro biznes. E isi i pa en leksepsyon. E swivan rankont e negosyasyon ant gouvernman, Labank Santral e sekter prive, desizyon ti pran pour Labank Santral met a dispozisyon bann labank 500 milyon roupi pour ed bann pti biznes dan laform loan avek lentere tre ba e 750 milyon roupi pour bann gro biznes. Gouvernman, a son tour, in donn son langazman pour fer sir ki labank pa perdi dan leka kot detrwa biznes pa arive repey zot loan dan sa letan difisil. So ki arive, gouvernman pe garanti en pe sa bann fasilite ki sa bann labank pou loan out avek bann biznes. Si zot pa kapab, basically, repeye. So, se sa ki i vin en guarantee order. So, gouvernman pour bann pti biznes pe garanti up to 70% sa bann amount ki bann biznes pou pran ek sa bann labank, si zot pa kapab repeye. E pour bann gro biznes, gouvernman pe garanti 50% sa bann fasilite, sa bann gro biznes ki pran larzan ek sa bann labank komersyal pa kapab repey sa fasilite avek zot bann labank respektif. Pour fasilit sa bann tranzaksyon, bann partisipan konsernen dan sa negosyasyon, dan sa desizyon, in dir ki lentere pa pou egzorbitan. Sa bann lentere osi ki ganny mete i tre ba. Pour bann pti biznes, apepre 1.5%, pour bann gro biznes, 4.5%. I relativman tre ba. So, bezwen bann incentive pour bann labank kapab donn sa bann finansman a en lentere tre ba dan sa peryod letan ki nou ladan la. E prezan, si zot pa kapab repeye, wi, gouvernman i bezwen pran larzan pour rann Labank Santral sa bann amount ki zot pa'n kapab repeye. So, nou pa'n fer li 100%, nou'n fer li serten owners osi, sa bann biznes ki zot pey at least serten sonm, zot responsabilite pour peye. E gouvernman, li, pou pey a 50 a 70% in the event sa bann biznes pa kapab peye. Dapre pour bann pti biznes e pour bann gro. Departman Finans in dir ki sa garanti par gouvernman avek Labank Santral pou napa okenn lenpak lo bidze, amwen byensir ki bann biznes i war li enposib pour onor zot lobligasyon e repey zot loan. Anplis ki sa, Departman Finans in dir ki pour minimiz lenpak lefe negativ lo bidze an rezilta COVID-19, gouvernman in ganny prete 10 milyon dolar avek Labank Devlopman Afriken. I annan en peryod gras 8 an avan ki Sesel i rekonmans pey sa loan e i annan 12 an pour fer li. Bann kontrakter e endividi ki pe fer travay konstriksyon lo Praslin i dir ki zot travay pe ganny retar akoz i annan en mank blok lo sa zil. Pandan sa de dernyen mwan, lakonpannyen UCPS pa pe prodwi okenn blok lo Praslin akoz enn son masin prensipal dan son loperasyon in kase. Lo Praslin, i annan de lakonpannyen ki prodwi materyo konstriksyon. Sa i UCPS ki baze Grand Anse e CCCL ki baze Baie Ste Anne. Enn bann materyo enportan dan konstriksyon e batiman i blok. Pandan sa dernyen 34 an, in annan bokou devlopman lo Praslin e La Digue, e se lakonpannyen UCPS ki ti pe fourni blok pour sa de zil. Sa masin blok i kapab prodwi anviron 10,000 blok par zour. Menm si napa bokou konstriksyon ki pe ganny fer an se moman, i annan bann kontrakter ki deza annan zot bann proze ki pe kontinyen. Me pandan sa de dernyen mwan, zot pa ti pe ganny blok pour zot travay avek. Barry Souf, propriyeter lakonpannyen BS Constructions, i bezwen aste blok lo Mahé pour li kapab fini son bann proze konstriksyon lo Praslin. Pour le moman, nou war nou en pti pe difisil vi ki nou bezwen enport blok sorti Mahé. So nou kou i monte ki roughly nou pe pey 15 roupi en blok 4 pous trou Praslin. Be ler i ariv Praslin avek tou son kou transportasyon pour li ariv lo site, i kout ou anviron 23 roupi, 20 a 23 roupi. Nou dan en lemonn konpetitiv, i normal pour annan plis ki enn. Me la parey ou war, sa difikilte ki nou pe fer fas avek, si ti annan en lot, alor i ti a ease sa problenm, nou ti ava al kot en lot, nou ti a gannyen. UCPS Mahé pe ed nou, zot pe wrap nou bann blok lo palet byen, nou, nou vini zis nou fer nou transportasyon. Sa bout UCPS pe ed nou ki mon apresye, mon remersi zot bokou. Nou'n osi koz avek lezot kontrakter ki pa'n oule koz devan kamera, e zot in dir ki sa sitiasyon in met bokou retar dan zot proze. Manager UCPS Praslin, Mervyn Austin, i dir ki avek lakantite demann ki zot pe gannyen, UCPS pe fer vini blok Praslin sorti Mahé lo zot bato kargo. Msye Austin i dir i kout bokou pour fer sa deplasman e lakonpannyen in bezwen fer monte pri blok. Sa bann pri i tanporer ziska sitiasyon i rezoud. We are experiencing a breakdown, and hence that affects our production of blocks. Our crusher is down at the moment, so it entails our production of blocks on Praslin is not operational at the moment. Just like the pandemic has had an effect on everybody else, we are waiting spares from overseas suppliers. They, in turn, have also had challenges to get raw materials to fabricate the spares required for our equipment to manufacture the products for producing of blocks. It's been down for about 3 months now. Basically, what we're doing at the moment, as we get in the demand, a confirmed demand, we are then shipping the blocks, you know, to get maximum utilization of the actual voyage that's coming here. I think the pricing structure that executive management have put in place for this is a price that's very fair, okay, to get these products here. En lot lakonpannyen ki fourni materyo konstriksyon i CCCL, ki benefisye bann zabitan Praslin e La Digue. I annan 10 an depi ki sa lakonpannyen pe fer sa biznes lo Praslin, li i pa fer blok, me plito ofer lezot materyo tel ki lapousyer ros, makadanm e ros, parmi plizyer. Me la, ek bokou demann, CCCL in deside pour fer vini de masin blok. Manager CCCL lo Praslin, Kenneth Poet, i dir ki sa de masin pou kapab prodwi 1000 blok alafwa, me toulede pankor konmans fonksyonnen. So masin i manually operated one. So parey nou pe dir, nou osi nou teste the market for the time being. Nou'n anmenn de masin. E pour fer resorti, avek sitiasyon COVID-19, sa in met nou an retar. Sinon nou ti pou'n up and running lo konsernan blok. Definitivman, lo kote manpower, sa in vin en defi. In vin en defi lo la. E osi pandan bann lezot lozistik ki a vini. Ki sitiasyon i amelyore lo sa size COVID-19, kot bann restriksyon konsernan manpower i ganny retire. E donk sa i ava allow ki nou ganny nou manpower pour nou kapab proceed dan sa laliny. Sa sitiasyon i ekspekte rezoud tre byento, me antretan, bann zabitan Praslin e La Digue ki pe fer konstriksyon e ki pa oule espere pou bezwen aste blok lo Mahé, menm si pri i ser. Round Table Seychelles in dir ki i pe kontinyen fer aktivite saritab malgre pa lo en gran lanpler. Sa i menm si i pa'n kapab organiz regatta sa lannen pour anmas larzan akoz pandemi COVID-19. Normalman, ver lafen Septanm, Lans Beau Vallon ek son lantouraz i abitye plen avek Seselwa konman etranze ki zwenn ansanm pour aktivite regatta ki Round Table Seychelles i organize pour anmas larzan pour en koz saritab. Me sa lannen, i pa'n leka, e in menm napa en tiraz lotri, enn bann pwen for regatta. Avek sa sitiasyon lasante ki annan dan pei, avek nou bann restriksyon ki nou bezwen obzerve e respe, i pou fer li en pti pe difisil pour nou kapab fer bann mass gatherings, annefe nou pa sipoze pe fer. E se pour sa rezon akoz ki sa lannen nou deside pour nou postpone regatta until further notice. Bann pri normalman ki nou gannyen pour nou met dan nou raffle, it's sponsored e nou ganny en ta exemptions. Vi ki nou konnen mannyer sitiasyon ekonomik i ete dan pei, i en pe difisil pour nou kapab gather the amount of prizes ki ti pou ideal pour en lottery. So nou'n deside as well not to hold a lottery sa lannen as well. Round Table Seychelles in dir ki malgre zot pa'n organiz aktivite regatta sa lannen, zot pe kontinyen avek bann aktivite saritab ki pa lo en gro lanpler. Annefe, regatta is just one aspect of nou charitable work ki nou fer. Nou, nou kontinyen angaz avek nou bann members of the public on smaller charity cases. Me selman, even if nou strive pour nou obey the health restrictions in place, nou at Round Table, nou still head first towards providing charitable experiences wherever we can. Round Table Seychelles in donn randevou bann ki abitye partisip dan aktivite regatta pour lannen prosenn Beau Vallon, sa i si sitiasyon pandemik COVID-19 i amelyore. En zonm 41 an ek en madanm 40 an ki reste Union Vale in pas devan lakour mazistra e zot in ganny sarze pour menase, pour fer vyolans e konport zot dan en fason dezordonnen. Lapolis i dir sa i swiv en lensidan Perseverance an deor lakour en gard, sa ti le 11, ki vedir sa ti Dimans, e i ti ariv apepre 8 er diswar. Tou le de akize ti ganny arete son lannmen. Lakour in ordonnen ki zot ganny large lo serten kondisyon, parmi i ki in defann zot fer en lot lofans parey e pa enterfer avek sa zofisye lapolis. Le de akize pou repas ankour le 3 Novanm. 12 zenn in kalifye pour ganny en bout later pour fer lagrikiltir. Set parmi in ganny en morso Au Cap. Zot ti ganny sa later yer dan kad selebrasyon Lasemenn Manze. Sa i en levennman nasyonal. Minis responsab pour lagrikiltir i dir ki son minister pe fer provizyon pour donn lezot zenn fermye zot prop bout later lagrikiltir e ankadre zot pour ki zot kontinyen dan sa karyer. Akonplir zot lanbisyon e devlop zot pasyon pour lagrikiltir. Sa ti bann dernyen mo lankourazman ki Minis responsab pour lagrikiltir, Charles Bastienne, ti partaz avek sa bann zenn yer ki'n kalifye pour ganny later pour fer lagrikiltir. Set dan sa 12 zenn ki'n kalifye in ganny later Au Cap, kot ansyen laferm hydroponics. Parmi i Gino Julius, lo kote drwat, aze 27 an. Byento li ek son zanmi Jude Denis, en lot zenn ki'n kalifye, pou kapab konmans plant lo sa later. Pour le moman, Gino pe plant dan zarden kot Le Val d'Andorre. In anvoy nou portre son zarden. I annan bannann, zannanna, brenzil, zis pour mansyonn enn de. Me landrwa pa sifi. Ta letan plis fer sa, mon kapab dir, sa ki nou anvi donn dimoun, nou anvi donn dimoun keksoz ki organik, ki pe manze, kontan, epi bon pour son lasante. Epi wi, vre nou anvi finans, selman sa mon premye goal, bon, se donn en dimoun keksoz ki bon pour lasante. Landrwa pa mal, kontan, eski i annan delo, later i vreman, mon zis anvoye nou ale. Lionel Lucie, aze 32 an, i en lot zenn ki'n esper en kantite letan pour ganny en morso later. Pour le moman, i fer landscaping kot lekol site. Apard plant fler, i osi annan en pti kwen kot in konmans plant bann fri ek zepis ki bann etidyan ek ansenyan kot site i kapab servi. Mon annan 3 mwan depi ler mon pe travay isi. Avan sa, mon ti pe fer en pti zarden kot mon menm, kot mon belmer. La, vi ki mon'n bouze, mon ganny plas travay isi. Pour le moman, pour mon kapab, ler mon ganny lafer, konmsi kit mon bizi dan sa domenn, mon kapab pa perdi mon bann skill. Lionel i parmi sa set zenn ki'n ganny en morso later kot ansyen laferm hydroponics. Mon'n espere pour almost 12 an. Depi ler nou ti'n fini lekol, ti pou min nou pour nou ganny later. Vi ki nou lekol pour sa domenn, Apre nou'n espere, espere, demande, tap laport partou. Nou pa'n zanmen gannyen. Be la, zot in fer sa progranm, mon'n ganny sans partisipe. Be Bondye pitye, mon'n kapab gannyen. Me Lionel, Gino ek sa senk lezot zenn pou bezwen esper ankor en 2 a 3 semenn avan ki zot kapab konmans travay lo sa later. Minis Bastienne i dir i annan serten travay ki pou ganny fer lo sa teren avan ki sa bann zenn i ganny 3000 met kare later sakenn oubyen plis. Si ou get sa later ozordi, i annan serten zenn, konman ou pou'n donn li, pou dekouraze. Me nou ki nou'n fer, nou pe prepar sa teren pour zot. En fason ki zot, ler zot mont lo sa teren, zis plante. E nou, nou pou fer sir delo i ariv la, i ava annan semen dan milye ki pase pour deservi zot. E mon krwar ki pou napa okenn dekourazman. An plis ki sa, pour la, nou pou met bann shade house, ki en mannyer dan bann letan lapli, gro lapli, sirtou lapli Desanm, Zanvye, ler nou annan, i pa pou telman annan lenpak lo zot plante, zot a kapab kontinyen fer zot aktivite. I annan osi ankor senk lezot zenn ki'n kalifye pour ganny en morso later lagrikiltir. Zot pou ganny later dan sa 25 morso later ki'n ganny pran avek bann fermye ki Minis Bastienne i dir pa prodiktif. Nou annan trwa lezot morso later ki nou pe donnen Anse Boileau avek Montagne Posée, ki a konplet sa 10. OK, an tou nou annan 12 marmay ki'n kalifye lo sa progranm, me i annan de team de ki vin bann ki pou al fer partnership. Akoz pour serten rezon zot in dakor pour zot team up, ki nou, nou'n ankouraze, e apre, pli tar, ler zot in fini pare, la zot kapab kase, sakenn i a ganny son morso later. Annefe, nou dan prosesis pour idantifye lezot later ankor potansyel, pa neseserman plato, me dan montanny, kot nou kapab donn nou bann zenn pour zot al kiltive. Bann zenn ki pe benefisye avek sa bann later lagrikiltir i bann ki lo progranm lasemans Youth Farming Enterprise. Minis Bastienne i dir i annan 50 zenn ki'n fer laplikasyon, me apre ki zot in pas atraver komite seleksyon ki enkli Lazans Lantrepriz ek Lazans Lagrikiltir, selman 12 ki'n kalifye. I osi dir ki omwen 75% fermye i par lao 50 an e ki i enportan pour ankouraz bann zenn fermye pour kontinyen dan sa karyer. Lefet ki serten zenn in esper pour plizyer lannen pour ganny en morso later lagrikiltir, e la later pe konmans donnen zis apepre en semenn avan eleksyon, Minis Bastienne i dir i napa okenn koneksyon ant le de. Tou le lannen, nou annan aktivite byen sarze pour Food Week, ki evidaman, i sa semenn ki anmenn nou ziska le 16 Oktob. Tou Seselwa i a rapel, nou annan de edisyon manifestasyon manze lokal ki nou ti fer dan NSC Hall, Roche Caiman, ki'n en sikse pandan sa de lannen. Sa lannen, pour rezon COVID, nou pa pe kapab fer li. E pour sa lannen, an vi ki sa bann zenn nou ti'n konmans travay avek zot depi en pe letan, koensidaman, i pe koensid 1 ou 2 semenn avan eleksyon. Sa 12 zenn ki'n kalifye pou kapab ganny led finansyer avek Labank Devlopman ek SIDS Capital atraver Lazans Lantrepriz ESA. Vwala, bilten i terminen. Mersi pour latansyon e bonswar.